tríochtainna sé bheith tuirta Ceardlann Damhsa Sean-nós sin tá brise beagháim agus má caiint le ban seo. Ja, sé intach bhain se geachtas na Gaeilge, agus sa dóhéag an Ceardlann Ceardlann. Se an chéblin am a tuair Ceardlann Damhsa Sean-nós, ach tá má Ghlac páirt sa gomórtas Damhsa le se am 7 bliain. So, le cóna déag a se go más, tá súlas. Súlas a chráicnis tá se lua fós. Ailsa sanadam agus as conilú me. Agus go dtíú tú déanann seo na ceann? Táid an seo an reachtas leis an Gaeltacht Spleodar agus ag bhaint teat na bhas gacard. Is an grúpa Spleodar agus gehra Spleodar agus is scoilteach de Connemara a go mríime de rasmach Carnamona le melan mór agus camas agus is méid can na feile so tá mé ganas ar na chailí sin agus táid an seo deir le haid hangmar ar an mórt agus baimiid dóháile ar mórc ach táid déanamh an díospóirt níos déine agus tránna gceist táid an seo le haid crack agus sprí níimiid ag buin páirt sna pórtaí ar ag an deir seachna baimiid dóháile ach táid an seo an bhfuil leir agus ann agus crack bheith againn.